Aku menyukaimu, tapi bukan dengan cara menyampaikannya kepadamu. Bukan juga dengan memberitahu yang lain tentang kebenaran itu. Bukan seperti itu. Aku mulai menyayangimu sejak aku tahu perasaan menyenangkan ini semakin hari semakin betah mendiami duniaku. Aku mulai menyayangimu sejak aku tahu aku bisa begitu senang cuma dengan merasakannya. Jadi, aku mencintaimu. Ini bukan pertanyaan antara diizinkan atau tidak. Bukan juga pernyataan benar atau salah. Aku mencintaimu hanya dengan apa yang aku tahu. Bukan dengan harapan kamu tahu, atau segera tahu, atau suatu hari bisa tahu. Aku mau mencintaimu tanpa harapan, supaya nggak perlu jatuh, dan selalu menyenangkan. Kita sudah tiba tahan, entah untuk berhenti menyakiti, atau justru untuk terpaksa menyakiti diriku sendiri. Aku memutuskan pergi darimu untuk berhenti mencintai, atau untuk terus mencintai. Ketika hatiku kamu patahkan, aku sudah tidak bisa lagi membedakan mana yang benar dan mana yang salah. Aku kehilangan banyak tujuan tiap berusaha berjalan. Aku kebingungan, karena separuh hatiku sudah mati oleh titipan rasa kecewa yang tak pernah kamu perbaiki. Tapi separuhnya lagi masih bernyawa untuk memberimu kesempatan sekali lagi. Cuma, sekarang bersamamu atau tidak bersamamu sudah sama saja rasanya. Perasaan ini berhasil menjebakku, membuatku memilih antara kamu atau kamu yang dulu. Ada yang sayang tapi gak berani bilang. Ada yang saling sayang tapi gak bisa menjalin kasih sayang. Ada yang sendiri, ada yang berdua. Ada yang berharap putus, ada yang menginginkan seseorang untuk putus. Ada yang menunggu padahal yang ditunggu juga menunggu orang lain. Ada yang sudah disakiti tapi selalu kasih kesempatan lagi. Ada yang mengorbankan perasaan demi menyelamatkan pertemanan. Ada yang belum pernah tatap muka tapi jatuh cinta. Ada yang belum kenal, tapi langsung sayang. Lihat bagaimana cinta menertawakan kita. Lihat bagaimana cinta menciptakan jutaan kemungkinan yang berujung kekecewaan. Tapi kan tidak ada yang bisa disalahkan. Percuma menuntut macam-macam. Kita manusia yang cuma bisa diam dan merasakan. Sesederhana itu, cuma merasakan. Aku tahu semua sudah selesai. Tapi buatku, apa yang selesai belum selesai. Masih ada rasa cemburu kalau yang di sampingmu bukan aku. Aku tahu ini salah. Aku tahu ini gak benar. Tapi aku lama menyayangimu. Dan untuk tiba-tiba berhenti, itu gak mungkin. Memang hakmu mencari penggantiku. Tapi mengapa secepat itu? Gak sangka akan semudah itu kamu tutup buku dan mulai yang baru. Aku pikir kita bisa menyelamatkan kata kita sekali lagi. Memperbaiki yang rusak dan mengulang dari awal. Tapi sekarang aku sadar, kamu sudah selesai bahkan ketika cerita ini belum selesai. Kamu menyayangiku, tapi ternyata tidak sesayang itu.
Kamu tahu aku menyayangimu, dan peduli ini menjelma harapan besar yang ingin diakui keberadaannya. Aku juga tahu kalau ada banyak ketidakmungkinan yang lebih mungkin daripada aku dan kamu memilihku. Kupikir bahagiaku akan bermula dari titik itu, tapi aku keliru. Kamu memilihku dengan kepastian yang ragu. Kamu menyayangiku dengan hukuman takut menyakitiku. Kamu mematahkan hatiku satu-satunya dengan memilihku padahal maumu bukan itu. Kamu melenyapkan seluruh harapanku dengan menyayangiku padahal perasaanmu tidak pernah bersamaku. Kini melepasmu adalah cara terbaik untuk menyayangimu. Keikhlasan akan jadi satu-satunya dinding perlindungan. Aku mau dapat balasan perasaan, tapi bukan dengan kasihan. Banyak di antara kita menyayangi seseorang dan berharap orang itu bisa tahu seberapa besar sayang yang dia punya, seberapa dalam rindunya, atau seberapa luas perasaannya. Tapi aku gak gitu. Aku lebih berharap kamu bisa tahu seberapa tidak inginnya aku menyayangimu, seberapa tidak inginnya aku merindukanmu, seberapa tidak inginnya aku memiliki perasaan untukmu. Katanya, hal besar lebih mudah dikendalikan daripada hal kecil. Dulu aku gak percaya. Aku gak percaya sampai aku ketemu kamu. Saat itu, lahir harapan kecil. Harapan yang tidak pernah berhasil ku kendalikan. Seolah-olah tidak kenal aturan. Harapan kecil itu, harapan bisa bersamamu. Mereka bilang jangan jatuh cinta sama teman sendiri. Bahaya katanya. Kita bisa kehilangan sosok teman sekaligus orang yang kita sayang. Ya bener sih, gak ada yang salah juga. Tapi kalau dipikir-pikir, resikonya sama aja. Kalau dia gak tahu, hati kita yang gak nyaman. Kita dipaksa untuk menyimpan rahasia. Padahal di mana-mana yang namanya teman gak boleh rahasia-rahasiaan. Tapi kalau dia tahu, semua akan selesai. Pertemanan, kedekatan, keseruan, pokoknya semua hal yang menyenangkan harus direlakan. Lalu mereka bilang, harus dia, memang gak ada yang lain. Mudah sekali mereka ngomong. Gak tahu apa perasaan ini manja sekali minta dipertahankan. Maunya juga bukan dia, tapi sudah pilih dia. Apa kabar? Percaya deh, kalau di depan kamu, nanya kabar gak akan semudah ini. Tapi semoga kamu baik. Kalaupun belum, kamu tahu isi doaku akan selalu sama. Kalau gak bahagiamu, kebaikanmu. Jadi dia gimana? Cocok gak? Sesuai gak sama apa yang kamu inginkan? Dulu ya, waktu akhirnya kamu pilih dia, rasa sakit banget. Rasa sayang, penantian, harapan, semua sia-sia. Tapi, lihat gimana dia membuatmu bahagia, ternyata menyembuhkan. Karena tulus itu berarti menerima dan mengikhlaskan, bukan? Jadi walaupun telat, seenggaknya aku cuma mau bilang kalau aku akan selalu menyayangimu, menunggumu, mengharapkanmu, dan dengan melihatmu bahagia sudah mewujudkan semuanya. Jaga diri ya, sebagaimana aku. Ya, jaga-jaga, barangkali kamu ingin kembali.
Kenapa aku nggak bilang? Karena semua bisa berubah. Kamu bisa jadi nggak enakan, berusaha menjaga perasaanku yang ternyata menyayangimu dengan pura-pura. Kita tahu itu bukan misi penyelamatan. Itu justru semakin menghancurkan. Aku tahu kamu sayangnya sama siapa. Sama orang yang mungkin gak punya sayang sebesar aku. Yang gak cukup mengerti kamu. Tapi segala rasa itu punya kamu. Dan aku gak berhak. Aku butuh kasih tapi bukan kasihan. Dan dengan memaksamu di sini, aku akan terus menyakiti diriku sendiri karena bahagiamu gak ada di aku. Baiknya mungkin memang harus dengan cara yang gak baik. Aku harus memintamu pergi, karena bila gak berujung memiliki berarti aku harus jaga diri. Dari kamu tentunya. Kamu pergi terlalu lama. Gak mudah buat aku. Harusnya kamu tahu itu. Karena semua baik-baik aja tapi kamu memilih menghilang. Aku gak ngerti. Waktu itu kamu berhasil buat aku bingung. Aku bingung kamu beneran pergi atau bercanda. Karena gak ada yang salah. Aneh banget kita pisah gitu aja. Dulu waktu kamu pergi, aku berharap kamu kembali buat jelasin sama aku semua hal yang buat aku bingung. Terus kamu balik lagi, sekarang. Aku pikir akan membuat semuanya jadi jelas. Tapi justru semakin membuat aku bingung. Aku pernah berharap semesta gak mempertemukan aku sama orang lain karena aku maunya kamu. Tapi aku bisa apa kalau ternyata ada yang lebih baik dari kamu? Yang gak pernah janji tapi juga gak pernah pergi. Pulang. Kamu tahu aku gak mungkin menyayangimu lagi. Nanti, kalau kamu jatuh cinta dengan seseorang yang selama ini kamu tunggu, kamu harus paham dulu kalau akan ada banyak penolakan yang terasa sakit namun baik. Akan ada banyak doa-doa yang kamu anggap terucap sia-sia namun tidak begitu. Aku ngomong begini bukan untuk nakut-nakutin. Aku cuma gak mau kamu ngerasain apa yang aku rasain. Nunggu seseorang untuk kasih jawaban, tapi gak juga terdengar di telinga. Bergantung dengan seseorang yang bahkan bingung dengan hatinya sendiri. Dan kabar buruknya orang itu kamu. Sekarang aku sadar kalau semua ini salahku. Salahku nunggu kamu yang juga lagi nunggu orang lain. Makasih ya. Makasih untuk jawaban tidak yang gak pernah kamu ucapkan ke aku. Untuk orang yang gak pintar ngomong, jatuh cinta jadi masalah besar buat aku. Terlebih lagi aku jatuhnya ke kamu. Hingga enak banget rasanya. Harus merasa bersalah sama kamu kalau aku harus ngomong, dan merasa bersalah juga sama diriku sendiri kalau semua ini harus selamanya disimpan. Kemana-mana aku kayak bawa sebuah beban yang tiap hari semakin berat dipikul sendirian. Kamu temanku. Aku bingung harus menyelamatkan yang mana. Perasaanku atau pertemanan kita. Maaf aku tidak cukup tulus untuk hanya menyayangimu sebatas teman. Maaf aku ingin lebih, tapi kenapa waktunya gak tepat? Kenapa kamu harus jadi temanku? Kenapa yang bisa kulakukan cuma melihatmu bahagia dan tidak bisa sebaliknya? Waktu SD sampai SMA, aku cuma punya satu orang teman. Sekarang di kampus juga cuma Cahyo. Aku belum bisa jadi temanmu ya? Belum. Ada syaratnya ya, Tak? Apa ada seleksinya? Seleksi? Yang minat aja cuma kamu? Aku mau, Tak. Mau sekali jadi temanmu. Gak usah jadi temanku. Aku kira, karena udah sering ngobrol sama kamu, bisa membuatku jadi temanmu. Sama tukang nasi goreng juga aku sering ngobrol. Dipikir-pikir dulu juga gak apa-apa, Tak. Siapa tahu, besok kamu mau jadi temanku. Siapa tahu, lusa kamu mau jadi pacarku. Sejak kapan, Tak? Sejak kapan apanya? Skizofrenia.
Sejak umurku masih 5 tahun, Kenapa aku boleh lihat isi duniamu, tak? supaya kamu pergi. Dinta, aku gak tahu masa lalu apa yang tega menyakitimu, sampai kamu terlalu takut untuk memberi sedikit ruang untuk orang lain. Dan aku juga gak bisa menyembuhkan luka yang terlanjur ada pada perasaanmu. Tapi aku bisa memberimu warna dan cerita yang baru, asal kamu mengizinkannya. Akan ada satu orang yang membuatmu jatuh cinta tanpa sebab, tanpa alasan, juga tanpa pertanyaan. Akan ada satu orang yang membuatmu belajar bahwa cinta bisa datang di waktu yang lama, di waktu yang singkat, juga di waktu yang tepat. Nugraha mengajarkanku bahwa cinta tidak melulu tentang seseorang yang kita inginkan. Cinta butuh lebih dari itu. Cinta adalah tentang seseorang yang kita butuhkan. Biru juga mengajarkanku sesuatu tentang dua pendaki yang cuma mendaki sampai puncak gunung, tapi tidak bisa pulang bersama. Cinta tidak perlu memiliki, karena ujung dari rasa sayang bukan kepemilikan, tapi keikhlasan. Mencerminkan kedamaian. Suara merdu yang mengalun dari bibirmu sebagai nyanyian pengantar tidurku. Murninya kebaikan hatimu tanpa sedikit pun tertoreh oleh kepalsuan. Rayuan yang terkadang kuberikan. Itulah ungkapan segala curahan hati. Hati yang bersyukur karena kini tak lagi sunyi. Tingkah manis yang selalu kau beri menambah kehangatan jiwa ini. Cinta yang selalu kau beri mengalir murni tanpa paksaan. Setiap hal yang terjadi tak pernah luput dari perhatian. Tak sedetik pun waktu yang kulalui tanpa hadirmu. Tak pernah sekalipun malam yang gelap tanpa cahaya hatimu. Seolah semua
Bumi beralaskan tanah hitam kecoklatan, menghamparkan permukaan alam penuh perbedaan, merelakan untuk dipijak tanpa kesakitan. Tak pernah berontak ketika kekeringan, memendam keberkahan untuk tiap perbedaan. Dan kalian manusia, dari tanah belajarlah kehidupan. Air mengalir, berbaur di antara bebatuan, menyelinap di sela derasnya aliran. Tak enggan untuk saling berkenalan dengan alam yang penuh keragaman, namun selalu memendam kehangatan. Dan kalian manusia, dari air belajarlah ketenangan. Bebatuan tegas memecah arus berhamburan, menampakkan goresan pemecah aliran. Tak ayal menampar arus yang menggumpal, mencengkram dasar aliran tanpa keraguan, tetap harmonis bersama keragaman alam. Dan kalian manusia, dari batu belajarlah ketegaran. Alam menyimpan segala keragaman. Tanah, air, dan batuan pun tak tergoyahkan. Kodrat ilahi diterima penuh senyuman, tidak mengeluh apalagi mencaci, tidak angkuh apalagi mendengki. Dan begitulah alam yang selalu kembali fitri. Tak hanya di hari yang fitri, tidak pula di bulan yang suci. Hai sahabat, di setiap sisi bumi, rangkai kata tak sekedar bernarasi. Ya, karena kami pun mengerti betapa luasnya alam seluas tempat kami berbagi. Betapa relanya bumi, namun tak serela diri kami. Betapa tenangnya air, namun tak setenang nafsu kami. Betapa tegarnya batu, namun tak setegar jiwa kami. Sungguh, mereka jauh lebih mengerti akan syukur yang suci. Semua telah terbukti, tak sekadar dalam hati. Cukup waktu 30 hari yang terus menemani, bersama alunan zikir tiada henti, merongrong nafsu diri yang tak ingin kembali. Bersama lantunan merdu kalam ilahi, memenangkan ego diri yang terus merajai. Bersama rangkai doa qiyamul lail yang suci, mencengkram hasrat diri yang terus berlari. Semua telah terbukti, tak sekedar dalam hati. Waktu 11 bulan bisa saja terganti, mengubah hati bagai bumi yang tak mendengki, membongkar jiwa bagai air yang menenangkan, menegakkan raga bagai batuan yang tak tergoyahkan. Tiga 30 hari cukup untuk bergumul penuh kasih sayang, merangkai kebersamaan di antara ruang antar sesama, mengobati luka yang tergores di kala jeda yang terlupa, menghapus
menghapus hilaf yang sengaja terpendam dalam jiwa. Biarlah semua kembali menjadi selembar kain tak bernoda. Semua telah terbukti, tak sekedar dalam hati. 1 bulan yang suci datang menghampiri, hingga tak terasa akan segera mengakhiri. Ramadan, itulah keberkahan yang tiada henti. Senjata kaum muslim yang tak tertandingi, yang sekalinya dipenuhi peluru iman akan merobek hati, memecah segala dengki. Dan sekalinya dipenuhi ketakwaan, akan meruntuhkan dosa di masa yang terlewati. Ramadan adalah hari-hari yang seolah teruji. Bahkan, sehela nafas pun bisa jadi ujian diri. Namun, itu bukan untuk alasan bersembunyi. Jadilah umat Nabi yang tak bimbang dalam iman, merangkai keberkahan meski hanya sejengkal. Tuntaskan kemenangan dengan kerelaan saling memaafkan. Jadikan Ramadan jembatan iman meraih kemenangan. Ramadan, oh Ramadan, ingin hati tak berpisah dengan cahaya keberkahan. Ingin jiwa terus bercengkrama bersama dengan kesucian. Namun sayang, 30 hari telah terlewati. Bukan untuk meninggalkan, tak saling berbagi. Tapi, kini hari berganti menjadi lebih suci. Cahaya merekah dan bersinar lebih murni, mewarnai selembar kain dengan tinta yang fitri. Inilah hari kemenangan para umat Nabi, merengkuh keberkahan untuk kembali dalam fitri, merangkai kata maaf dalam kerelaan yang murni, menyelesaikan segala tugas tanpa alpa yang berarti, mengiringi segala maaf untuk terus memperbaiki diri. Wahai hari yang fitri, jadikan kemenangan bersama iman kami. Haturkan kata maaf atas dosa yang terlewati. Jabatkan tangan kami di antara hilaf dan dengki. Langitkan doa kami bersama cahaya Sang Ilahi.
Pinjami aku hatimu, Ibu. Ibu, 9 bulan kau mengandung, menyimpan manusia kecil yang bersiap mengarungi bahtera kehidupan. Jutaan detik kau lalui demi menumbuhkanku dalam kebaikan, memastikan anakmu berbahagia atas apa yang ia dapatkan. Ribuan malam kau tempuh bersama dengan air mata dan pilu, memohon agar buah hatimu terjaga olehnya. Entah berapa lama kau habiskan siang dan malam berdoa pada Allah untuk senyum dan bahagiaku. Satu hari, kutemukan ragamu dalam sebuah bentang sajadah coklat milikmu. Tepat pukul 2 dini hari, di mana waktu yang begitu kau tunggu. Kulihat sayup-sayup ragamu berbalut mukena putih, tengah duduk bersimpuh. Dan sesekali terdengar uraian tangis pilu. Aku tahu kau begitu mencintai sepertiga malam, dan bahkan kau yang tetap mengajarkanku, membangunkanku, mengajakku bersamamu, memohon pada Allah untuk mengadu. Kau yang selalu katakan padaku, kau tak mengerti apapun. Yang kau tahu hanyalah bacaan sederhana yang telah ayah ajarkan di awal pernikahan. Namun Allah begitu mencintaimu. Keikhlasanmu, ketidaktahuanmu yang mengantarkan segala kebaikan teruntuk buah hatimu ini. Terkadang ketika aku lelah, meringkuk lemah, tertidur di tepimu, bersama dengan gelapnya ruang, kau menepuk-nepuk punggungku, sesekali memijat kepalaku, mengatakan pada diriku, terimalah, ikhlaslah. Kau arungi segala perihnya cobaan dan ujian. Kau hadapi semua dengan kesabaran. Kau lewati semua seduh dengan senyuman. Meski aku tahu, ketika sendiri, kau selalu menguatkan dirimu. Kau selalu mengadu pada Rabb-Mu. Ibu, terbuat dari apa hatimu? Kau begitu tegar, hatimu begitu lapang, seolah samudera enggan berdampingan denganmu. Kau begitu bahagia, senyummu begitu anggun, seakan mawar pun tak semerbak bibirmu. Dari apa hatimu, Ibu? Bolehkah ku pinjam sebentar, agar aku tahu bagaimana menjadi perempuan yang kuat, agar aku tahu bagaimana menjadi manusia yang selalu menangis dan juga mengadu tentang sedih dan bahagia
tentang ikhlas dan syukur hanya kepada Rabb-Nya. Bolehkah ku pinjam sebentar saja? Terbuat dari apa hatimu, Ibu? Tidak pernah kurasakan sejauh ini berjarak denganmu. Semakin hari, tembok yang kau bangun semakin kuat dan tinggi. Sedang di sini, aku hanya diizinkan untuk menebak apapun yang tersembunyi. Kamu tahu bukan, bahwa aku sama sepertimu, manusia biasa. Tuhan tidak memberiku keistimewaan untuk bisa membaca pikiran orang. Tapi tak apa, aku akan tetap menerima jika pada akhirnya bukan aku seseorang yang kamu persilahkan masuk ke kehidupanmu, mengenalmu lebih dekat. Teruntuk kamu, seseorang yang dicintai begitu baik olehku. Mungkin tulisan ini tidak terbaca olehmu, karena sebanyak apapun waktu sibukmu, aku tahu tidak tersisa sedikit pun bagimu untuk aku. Tak apa, aku menulis ini hanya ingin membuat hatiku sedikit lega. Aku sudah tidak bisa menyimpannya di kepala, maka aku akan menuliskannya bersama kata-kata. Jika suatu hari nanti kau melihatku mulai melangkah mundur menjauhimu, bahkan berjalan membelakangi langkahmu, ketahuilah bahwa aku pernah begitu sabar menunggumu di depan pintu, berharap kamu mempersilahkan aku masuk dan duduk. Tapi penantian baikku tidak pernah ternilai baik di matamu. Bagimu, tidak pernah ada aku. Aku tidak ingin marah kepadamu. Aku juga tidak akan menyalahkanmu. Setiap orang berhak memilih siapa saja yang boleh dipersilahkan masuk ke dalam hidupnya, termasuk juga kamu. Aku senang menunggumu. Jika waktu mengizinkan, mungkin bisa selamanya aku menantimu. Tapi tidak demikian. Ketidakmampuanku menunggu memiliki batas waktu. Kepadaku, waktu berbisik bahwa kesabaran manusia dalam menunggu sesuatu bisa memiliki batas waktu. Maka sebelum aku benar-benar pergi menjauhimu, terimalah permohonan maafku. Aku tidak bisa larut terlalu lama dalam penantian panjang yang tanpa kepastian. Aku harus mengaku bahwa ternyata bukan aku yang memenangkan hatimu. Bahwa ternyata aku telah gagal menjadi seseorang yang pantas untuk dicintaimu. Bahwa ternyata aku harus bersedia menerima kekalahanku atasmu. Tapi yang lebih menyakitkan adalah bahwa ternyata aku harus menjadi rela untuk mengikhlaskanmu berbahagia bersama seseorang yang bukan aku. Kelak, sepanjang hidup, aku akan terus berdoa untuk kebahagiaanmu, tanpa sedikit pun mengutuk masa lalu. Tapi satu hal yang harus kamu ketahui, bahwa aku pernah percaya bahwa malaikat menjaga cintaku yang untukmu. Sampai akhirnya,
aku tiba pada takdir yang memintaku untuk menjauhimu. Bahasa tubuhmu mencerminkan kedamaian. Suara merdu yang mengalun dari bibirmu Jangan pernah katakan bahwa cintamu hanyalah untukku, karena kini kau telah membaginya. Entah pada waktu kapan kita akan bertemu kembali. Entah pada sajak apa kita menjadi erat dalam tulisan. Entah pada titik mana kita benar-benar saling mengerti. Aku tak paham
Mengapa rindu menerka seolah tahu aku tengah sendiri? Tak ada kata yang pantas terucap setelah sewindu menjalin perasaan tak pasti, menemani hari-hari meski merupa misteri. Bertahun lamanya aku masih meraba semua ini. Adakah rasa yang sama meski kita hanyalah sepasang teman yang saling berjanji? Sepertinya aku yang terjebak sendiri, terjerembab pada sepi, benar-benar sendiri. Terima kasih telah datang. Aku hanya teman di batas penantian. Kau hanya nama yang sempat menjadi pemeran utama dalam tulisan. Kisah indah menjadi alasanku untuk tetap menabur coretan. Kau hanya nama yang sempat terabadikan, menjadi makna paling dalam yang setiap hari mesti aku tuliskan, menjadi lakon untuk kisah yang harus aku penakan. Sekarang semua bersekat. Dinding-dinding ini terasa mencekat, membuatkan jarak pada pertemanan yang hangat. Aku tak mengerti mengapa semua ini terjadi. Menjadi seseorang yang hanya mengagumi, memandang dari kejauhan dengan bisik dan doa dalam hati, sembari menyimpan senyuman yang akan kukisahkan nanti. Kau semakin jauh, menggariskan tebal antara aku dan kamu. Yang tersisa hanya aku sendiri. Ya, kau membuatkan ruang lebar yang tak pasti. Namun satu hal yang harus kau tahu, kau boleh pergi, namun namamu tetap abadi. Kau pergi bersamanya. Oh, ku menangis melepaskan. Mungkin aku bukan seorang yang pandai mengungkapkan rasa. Bukan pula seorang yang terlalu percaya dengan adanya rasa cinta. Aku juga bukan seseorang yang mudah untuk menjatuhkan hatinya. Entahlah, aku seorang yang hanya bisa terdiam dan melihatmu dari kejauhan, memperhatikan segala tentangmu, sembari entah menggambarkan atau menuliskan potret eloknya wajahmu. Kau tertawa, kau terlihat cantik sekali. Senyummu yang begitu tulus, kau sangat sederhana. Gadis yang selalu ceria, mudah menebar cerita dan berbagi bahagia. Ya, karena segala sifatmu, semua orang tentu menyukaimu, tak terkecuali aku. Namun di hari itu, kau tampak tak seperti biasanya. Kau sendirian, merenung, menepikan dirimu dari keramaian. Seolah kau tak lagi sedang ingin bersama dengan sekawanan. Entah, aku merasa kau tak sedang baik-baik saja.
Di tengah riuh rendah ruangan, kau masih saja berusaha tertawa. Meski sedikit pahit kuduga. Apakah ada masalah di hari-harimu? Aku ingin sekali bertanya. Apakah kau baik-baik saja? Tapi apalah aku? Hanya seorang lelaki yang mengagumimu tanpa seorang pun yang tahu. Namun segala tentangmu, aku hanya bisa mendoakan dan memastikan bahwa kau sedang baik-baik saja. Dan bagiku, itu cukup membuatku sebagai seorang yang begitu mencintai dengan tulus tanpa memiliki. Di ujung senja, tepat ketika matahari mengusaikan keindahannya, ketika warna-warna jingga menghilang dan mengubahnya menjadi gelap gulita, aku teringat satu kisah yang pernah membuat kita merasa paling bahagia di atas dunia. Kisah perjalanan kita yang saling setia, namun berakhir begitu saja. Hanya karena restu yang tak pernah kita dapatkan dari mereka. Atau ini hanya retorik kamu saja? Ini hanya senja dan bayang-bayangmu yang tersisa. Akan aku jadikan sebagai prasasti kesendirian jiwa. Jika dengan cara itu membuatmu bahagia, aku hadiri janji yang mengikat kau dan dia. Kau hadirkan pesta meriah agar mereka tahu aku yang kalah. Kaki ini hampir tak bisa menopang badan untuk berdiri saat seorang pecundang ini memasuki tempat kalian merayakan janji suci. Dan kulihat mereka tertawa, menari dan bernyanyi di depan hati yang hampir mati. Seolah mereka sedang menertawai aku yang tak pandai bermain hati. Sesekali kau layangkan pandanganmu kepadaku. Kau beri aku senyuman. Aku tahu betul kau berikan itu hanya untuk sapaan selamat atas hancurnya segala perasaan. Makanan yang kau hidangkan aku lahap dengan kekecewaan. Minuman yang kau suguhkan aku telan bersama air mata yang tak tertahan. Tidakkah kau ketahui, kau masih di sini, di sela jantung kau menari. Lalu terdengar di telingaku ucapan selamat menempuh hidup baru. Inikah hidup baruku? Bisakah aku menjalani hidup tanpamu? Tuhan, sadarkan aku dari mimpi buruk ini. Aku lelah dengan mimpi yang terlalu panjang, dengan mata yang membekak ini. Teruntuk kamu yang berbudi pekerti tinggi, yang telah rela mematahkan hati ini, katakan padaku, kemana harus kubawa hati yang patah ini? Kemana harus kuletak hati yang tak utuh lagi? Aku ini telah kehilangan arah. Aku tak bisa melangkah dengan hati yang berlumur darah. Karena
Menata hati tidaklah mudah ketika runtuh. Ajari aku bernyawa untuk sesuatu yang telah terbunuh. Merelakannya. Merelakanmu tanpa harus membencimu, tanpa harus melupakanmu. Setiap yang kita genggam kadang memang harus kita lepaskan. Meski ku yakin kau yang terbaik, tapi nyatanya tak selalu menjadi yang pantas. Menahan diri memaksakan kau pergi dengan yang lain hanya akan membuat lelah diri sendiri. Aku tetap melangkah meninggalkanmu, dan aku tak mampu untuk menahan kecemburuanku terhadapmu. Sebab bila kau pun sungguh-sungguh, kau tak akan semudah itu pergi dengannya, meninggalkan cerita kita yang masih panjang. Kepada semesta aku titip dia. Dia yang pernah aku jadikan satu-satunya alasan untuk berjuang. Dia seseorang yang aku sayang. Dan untukmu, bahagialah dengan seseorang yang kau anggap segalanya. Dia yang mampu mencintaimu lebih dariku, yang selalu ada untukmu. Maaf atas kegagalanku dalam memperjuangkan cintamu. Jika kau tak ingin kembali, tak apa. Aku sadar dan aku tahu aku memang bodoh. Bodoh karena melepasmu. Bodoh karena melepas cinta yang kamu berikan. Kepadamu, wahai pemilik hati ini, aku berterima kasih atas semua kebersamaan kita. Lantas, bagaimana setelah ini? Setelah ini aku pamit. Aku yakin kamu bisa bahagia tanpa adanya aku sebagai